dragi Volkovi i Brendvakovi, Grapsi i Čarsi, i Baroki, i Korneli, i Polđeri, i Kezenbregeri, i Gotjevi, i Bromlezi, i Ponos Poplava. Takođe, dragi moji gradci Vaginci, najzad ponovo pozdravljamo dobrodošlicom u Vagramovoj ulici. Danas je moj 111. rođendan, danas je 11. rođendan. Nadam se da se svi zabavljate koliko i ja. Ja vas neću mnogo zadržavati, sazvao sam vas sve zajedno iz jednog razloga, u stvari iz 3 razloga. Pre svega da vam kažem da ste mi svi beskrajno dragi i da je 11. godina malo za življenje među tako odličnim i poštovanim dostojnim mobilima. Polovinu od vas ne poznajem onoliko dobro koliko bih voleo, a volim manje od polovine vas pola onoliko koliko zaslužujem. Drugo, da proslavimo moj rođendan, trebalo bi da kažem naš rođendan, jer to je, razume se, i rođendan moga naslednika i sinovca Proda, koji takođe zaslužuje jedan aplauz. Zajedno mi brojimo 144 godine. Broj vas pozvanih odabran je da odgovara ovom značajnom zbiru, mada vidim da vas ovde ima više, što je dobro. Treći, i konačno želim da dam jednu izjavu. Sa žaljenjem izjavljujem da, iako je, kako sam rekao, 11. godina, prekratko da se provede među vama, da je ovo kraj. Ja idem, ja odlazim. Zbogom, neka festival počne! A on je verovatno, Damjane, on je verovatno ili Elrond ili jedan od njegovih sinova. Da, jednog gamba. Evo još jedan vilenjak. God was a melon king, of him the hearts had to sing. The last whose realm was fair and free, between the mountains and the sea. His sword was long, his lance was keen, his shining helm afar was seen. The countless stars of heaven's field were mirrored in his silver shield. But long ago he rode away, and where he fell, no can say, for into darkness fell his star, immortal resistance. Seldom have walked the feet of man. Your mortal eyes have seen the light that lies there, long and bright. Galadriel, Galadriel, clear is the water of your well. White is the star in your right hand. Unmarried, unstained is leaf and land. In Vimmerden, in Lorien, more far than those of mortal men.
kralj i kraljica Lorijena. All that is gold does not glitter. Not all those who wander are lost. The old that is strong does not wither. Deep roots are not reached by the frost. From the ashes a fire shall be woken. A light from the shadows shall spring. Renewed shall be blade that was broken. The crownless again shall be king. Sad će da izađe Aragorn, 100%. Ovo su bili Lady Galadriela i njen muž... Evo ga i Uruk-hai i čaša. One ring to rule them all. One ring to bind them. One ring to bring them all. Into the darkness, bind them. In the land of Mordor, where shadows lie. Borbeni Uruk-hai. Ovo je Uruk-hai, ovo Sarumanove... Ovo je Sarumanov borbeni Uruk-hai, slikao se s njim. Sonja, daj da idem tamo gore da slika. Ne sme da se ide sad tamo. Performans je počeo i ne sme se ide. Ne, Damjane, sediš sad tu i gledaš.